Hello, good morning. We are leaving Interlaken and heading for Zurich. সুইজারল্যান্ডে আজই আমাদের লাস্ট ডে। যাচ্ছি জুরিক। ইন্টারলেকেন থেকে জুরিক যাচ্ছিলাম গোল্ডেন পাস রুট দিয়ে, হুইচ ইজ ওয়ান অফ দি মোস্ট বিউটিফুল ট্রেন রুটস ইন সুইজারল্যান্ড। নর্মালি অনেক ট্যুরিস্টরা উইন্টার ওর সামার টাইমে সুইজারল্যান্ডে শুধুমাত্র ট্রেন রাইড এক্সপিরিয়েন্স করতেও আসে। তো জুরিক ব্লগটি এডিট করার টাইম আমার মনে হলো আই শুড শেয়ার মাই গোল্ডেন পাস রুট এক্সপিরিয়েন্স উইথ ইউ গাইজ। সো এনজয়। আমাদের জার্নি স্টার্ট হয় সকাল 7টায়, যদিও এখনও সানলাইট পুরোপুরি নেই। Right after we started off, the train was passing through beautiful lakes, small towns, waterfalls and mountains. সকালে সানলাইট কম থাকার পরেও হোল জার্নি এতই ক্যাপটিভেটিং ছিল যে এক সেকেন্ডের জন্য চোখ সরাতে পারছিলাম না। Drive. Do you know I'm looking and I can't help but smile? Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up and we just sing along, and I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here? ওয়াও, এই সিটিটা তো খুবই সুন্দর। সেরকম ইস, মিস হয়ে গেল। এখানকার সিন দেখে পুরো মাথা নষ্ট। এবার তো মিস করে ফেললাম। ইফ আই ক্যান মেক ইট এগেন, আই উইল ডেফিনেটলি কাম টু লুনজার্ন। I watch you as you sleep. You don't know I'm looking.
you, everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever, forever, forever. I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop. আমার লাইফের দি বেস্ট ট্রেন রাইড। আই কুডন্ট টেক অফ মাই আইজ। হোল জার্নি ক্যামেরা রাখার তো একদমই উপায় ছিল না। আমরা পৌঁছে গেছি লুসার্ন অর লুজার্ন। এখান থেকে আমরা নেক্সট ট্রেন নিয়ে যাব জুরিক। সি ইউ সুন ফ্রম জুরিক।